Umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, juga nikmat kesehatan dan kesempatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe bersama Abun beserta keluarganya, yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain, Abu, Abun, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiyah, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông nyoe, yang mulia dan yang terhormat ketua remaja masjid beserta seluruh para remaja-remaja masjidnya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng syik lôn tuan nyang agam dan nyang inong, teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe malam nyoe dalam suasana taperingati Isra dan Mi'raj. Geutanyoe baru mantong ditinggalkan oleh saboh buleuen nyang sangat mulia cit, yaitu buleuen Maulid. Maulud taperingati, Isra Mi'raj taperingati, Sya'ban mungkin ukeue Ramadhan, na lom teuk sampai Muharram. Pakon taperingati Maulud? Karena nyang pertama tapatéh keu lahé Nabi. Patéh keu Nabi itamong dalam rukun iman. Rukun iman nyang pertama, amantu billah wa bima qala Allah. Patéh keu Allah dan patéh peue nyang geupeugah lé Allah. Nyang keudua, rukun iman, amantu bir rasul wa bima qala rasul. Tapatéh keu Nabi dan tapatéh peue nyang geupeugah lé Nabi. Meunyoe meunan tapatéh keu Nabi, tapatéh bahwa Nabi ka lahé. Maka dalam buleuen Maulud taperingati Maulid Nabi. Malam nyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Juga tapatéh peristiwa yang terjadi pada Nabi. Ureuëng nyang han patéh Isra dan Mi'raj, ureuëng nyan han patéh Quran. Ureuëng han patéh Quran, han patéh Nabi. Ureuëng han patéh Nabi, han patéh Allah. Ureuëng han patéh Allah teumpat lam nuraka. Maka sesuai dengan ayat nyang geubaca lé ureuëng nyang baca, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Maka na cerita dalam Al-Quran. Maka geutanyoe malam nyoe taperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe sebagaimana disampaikan lé Abon sanyoe, walaupun kadang na nyang hana deungoe, na nyang lalée sanyoe, Abon geupeugah, buleuen Rajab, neupeu beuet efek, efek neupeu. Bék lé that efek. BO mantong efek. Satu. Bacut tu, mak, mak, mak. Satu. Ha? Oi, mantul. Oh. Nyang tu puan ni garu dah. Neupeusapai keunoe neutiek lam gula. Droeneuh mi nyang na neumé aneuk miet, neucok neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Nyang até neubi dot ngon neubi dik han tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok, saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang hana maté. Kan? Akhirnya, Abon sanyoe ka lheueh geusampaikan bahwa buleuen Rajab buleuen tabu bijéh. Buleuen Syakban ka taseumula, buleuen Ramadhan tapanen. Maka nyoe kheueh bahasa ulama sufi jameun. Ulama-ulama sufi geukheun, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh. Syakban troh peugleh até. Buleuen Ramadhan peugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh até. Geutanyoe nyoe hana treb lé, mungken sekitar sibuleuen siteungoh leubeh enteuk, akan datangnya bulan suci Ramadhan. Jadi geutanyoe akan tasambot datangnya bulan suci Ramadhan, bulan suci. Ada ureuëng nyang sambot buleuen suci saban lagée ureuëng nyang keuneuk jak u tanoh suci. Ureuëng keuneuk jak u tanoh suci peue ata peusiapan. Peusiapan ureuëng jak u tanoh suci nyang peurtama beusuci tuboh. Beusuci tuboh bék na lé mupat, bék na lé kheun keu gob, bék lé na dosa-dosa nyang meunyangkot ngon gob. Bék sampoe watée ka troh u tanoh suci keudeh-ideh tapeurbaiki, yoh galom tapeurbaiki. Geutanyoe kan seuréng meunoe keujadian. Meusi na ureuëng geumupat lam buleuen Ramadhan. Nyan peue takheun? Hai, hai, hai. Bék mupat beuh, Ramadhan, Ramadhan. Jadi seolah-olah na pengertian, Ramadhan hanjeuet mupat, watée lheueh Ramadhan jeuet. Jadi seolah-olah meunurot hai bék kheun-kheun keu gob lam Ramadhan beuh, meunyoe keuneuk kheun keu gob preh lheueh uroe raya. Sebenarnya di luar Ramadhan ju talatihan supaya teuk Ramadhan han teuulang lé. Maka le that-that ureuëng di gampông hana siap geubeurangkat u tanoh suci, teuk u tanoh suci meuulang ata sot. Peue ata nyang geupeubuet inoe gampông trok u tanoh suci nyan buet geuh. Pakon galom geupeursiapkan diri untuk beurangkat u tanoh suci. Meunyoe di luwa tanoh suci galak kheun keu gob, eunteuk trok tanoh suci brat lom. Nyan trok keudeh macam takalon manusia dum ka roh taeu, ka roh takheun lom. Maka nyang peurtama tapeugleh tuboh. Nyang keudua, tapeugleh harta. Harta beugleh, tabeurangkat u tanoh suci. Maka meunyoe na utang, bayeue utang-utang lé. Ha, bayeue utang-utang baru beurangkat tanoh suci, beupéng geuh. Maka jameun geupeugah jameun watée jak u tanoh suci jameun ngon kapai ie jameun. Na ureuëng sampoe sikhan siteungoh han trok lam laôt, jeuet bakat sampoe lam bot-bot han trok jak u tanoh suci. Na nyang geupeugah trok keudeh han leupah geudeungoe, gara-gara harta hana gét. Uroe nyoe jak ngon kapai, leupah cit geujak trok keudeh u tanoh suci, tapi trok keudeh geupeugah cara laén lé Allah, cirét. Mulai phon trok cirét, sampoe ék kapai woe puléh cirét. Geutawaf han meuteumeung, sa'i han meuteumeung, ubena rukon haji hana geuteumeung peubuet. Watée geuwoe keunoe tatanyong teuk kiban keujadian di haji, geutanyoe jua teuciriek, nyoe ciriek Arab phon bloe. Jadi payah taboh nan haji ciriek. Tapuih hana geutu'oh pakon, trok keudeh cirét geuh. Trok keudeh sisat geuh. Trok keudeh gadôh geuh. Hana gadôh nyan gadôh péng. Kok le keujadian ureuëng gadôh péng trok u Arab, han penting nyan bak abot. Sibok meuseutôt-seutôt péng nyan. Hinoe yoh geubeurangkat, yoh galom geubeurangkat, sibok peusapat péng, trok keudeh sibok seutôt-seutôt péng. Woi, haji meuteumeung péng nyan. Nyang keu péng dah. Maka beusiap yoh awai. Maka geutanyoe untuk tasambot datangnya bulan suci Ramadan, beugleh tuboh. Keupeue? Ramadan geubagi lhée. Nyang peurtama rahmah, nyang keudua maghfirah, nyang keulhée itqum minan nar. Beumeureumpok itqum minan nar artinya geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Lam Ramadan beugeutueng doa lé Allah. Rupanya ngat geutueng doa, syarat-syarat geutueng doa nyoe payah tameurunoe. Syarat geutueng doa. Aci neukalon beuh nyang na geutueng doa lam Ramadan. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata beulôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng, "Fassin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Syarat geutueng doa, peusoh pruet bak benda hareuem dan peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keu pruet nyoe bék na ata hareuem, bék sampai pruet ubé raya meuthoh-thoh di dalam meudoa bak Tuhan pula-pula pingkui dalam ata korupsi. Tanyong lé gob mau kemana, Pak? Mau umrah. Pruet ubé raya di dalam ata rakyat mandum. Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, bék meunan, Teungku. Teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi, di teungku-teungku raya pruet ngon khanduri. Singoh di akhirat, geupeudong lam padang mahsyar lé Allah. Geubeudôh malaikat geucok tungkat geukhok bak pruet, geutanyong bak pruet. Geutanyong lé ureuëng, "Man pruet jih peugah haba?" Yasin sabe tabaca. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Oh, aneuk miet karu dah. Ikut dia kajak nyan ulèe karéng tadi. Nyang ulèe gurèe capek. Ka. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. Wa tukallimuna aidihim, akan berbicaralah tangan-tangan mereka itu. Wa tasyhadu arjuluhum, ék saksi gaki. Jaroe peugah haba, gaki peugah haba. Man meunyoe jaroe ngon gaki peugah haba, seluruh tuboh geutanyoe teungku peugah haba di akhirat. Geutanyong bak mata, "Hai mata, seulama 40 thon kah kutipék bak si pulan, peue ta kakalon?" Ijaweueb lé mata, "Meunyoe na takalon Quran, lôn kalon Quran, lôn kalon kitab, lôn kalon meuseujid, lôn kalon syedara-syedara lôn deungon peunoh kasih sayang." Ka glah mata. Geutanyong bak punyueng, "Hai punyueng, masa lam donya kah kupada kupasang bak si pulan seulama 60 thon, peue ta kadeungoe?" Ijaweueb lé punyueng, "Nyoe punyueng nyoe tukang deungoe ceuramah, nyoe punyueng nyoe tukang deungoe Quran, punyueng nyoe tukang deungoe naseuhat." Ka glah punyueng. Geucok tungkat lé malaikat, geukhok bak pruet. Thuep, thuep, thuep. Geutanyong bak pruet, "Peue ta di dalam?" Seuôt lé pruet, "Sie manok, ya Allah." Man peunoh ngon sie manok. Kiban peunoh tiep-tiep malam. Kamoe nunggu-nunggu nyang dakwah. Buleuen Maulud 4 buleuen. 4 buleuen sie manok sie kaméng di dalam, ya Allah. Hana geutanyong lé pane. Meusti geutanyong pane man, ata bak panitia. Man panitia, urusan jih bèk tanyong bak lôn. Aja. Nyang yo tu geucok tungkat dan geukhok bak pruet, thuep. Thum. Tanyong lé malaikat, "Pakon meuting-ting that?" Seuôt lé pruet, "Beusoe meuseujid." Nyang pajoh beusoe meuseujid. Na nyang teugeukok, tong ting tong, tong ting tung, sibok di dalam. Geutanyong bak pruet, "Pakon tang ting that, sibok that?" Batèe koral. Aku jak tang ting that, oh, dana ADD, ya Allah. Péng gampông, dumpeue na di dalam. Sumeng di dalam. Batèe geujeuet tang tung keubue dah. Na nyang teugeupéh bak pruet, thum, thum. Pakon meu-ié-ié that? Péng aneuk yatim. Meunurot apa jeuet? Maka hadirin yang berbahagia, peusoh pruet daripada benda yang hareuem, peugleh tuboh daripada syarat geutueng doa. Dalam hadis matan Arba'in, sidroe aneuk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong. Ôk ibasa nyoe ka meukeureupeue ôk. Ireuôh ka itreun. Ibeuet jaroe ban 12 meudoa bak Allah, "Ya Rabbu, ya Rabbu." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Sahabat bertanya, "Pakon hana geutueng doa aneuk muda nyan, ya Rasulullah?" Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakèe bak lôn kutueng, tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah? Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, fa anna yustajaba lahu." Ata nyang barang nyang ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem. Barang nyang ijép lé aneuk muda nyan hareuem. Ata nyang isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Dia penuh dengan benda-benda yang haram. Fa anna yustajaba lahu, bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata Allah neupeugah bak Nabi Musa, han geubi pajoh hareuem. Maka Al-Quran mengajarkan kita, "Ya ayyuhallazina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Pajoh ilée beugét, baru beramal saleh. "Ya ayyuhallazina amanu," hai orang beriman, kulu, makan olehmu, awai geuyue pajoh lé Allah, baru wa'malu salihah, baru beramal saleh. Geutanyoe kan uroe nyoe, amal-amal saleh, pajoh jak barang kapeue. Pajoh ata-ata hareuem han geutueng, Allah awai geupeugah pajoh. Geuyue pajoh beugét ilée ngat geutueng amalan rupanya. Ya, kode. Meunyoe meunan bék pajoh hareuem. Uroe nyoe teubayang watée takheun pajoh hareuem cit neukalon. Meusti tapeugah makanan hareuem, uroe nyoe teubayang ureuëng nyang hareuem nyan bui ngon asée, oke? Ka nyan teubayang bu makanan hareuem ka bui ngon asée. Eungkot surée jeuet keu hareuem. Peue meubui? Cit neukalon nyang habéh aneh. Tamita péng haleue. Takeureuja uroe malam tamita péng haleue. Dudoe na péng haleue tacok tabloe eungkot surée. Eungkot surée haleue. Tapi watée tapajoh ka jeuet keu hareuem. Pakon hareuem? Gara-gara hana tatuoh peusuci. Meudarah-darah laju hana geutuoh cara peusuci, watée hana geutuoh cara peusuci, sama deungon pajoh na najis, hareuem. Lakoe mita haleue, bai tagun lé peurumoh ka jeuet keu hareuem. Ya. Neumita péng haleue, neubloe pakaian haleue, bak neusok ka jeuet keu hareuem. Kiban cara jeuet keu hareuem? Bloe pakaian nyang teubuka aurat, hareuem peue han? Hareuem, ya. Udah ureueng inong mita péng, mita geucroh kueh, geukat kueh, cukôp hék mita péng. Dudoe bloe tilu, iluwa ponggol. Meuthok-thok tilu ponggol, hareuem. Ani bak mita péng hareuem, bak bloe ka hareuem, bak sôk ka hareuem, ya. Nyoe nyang yo teuma hareuem jih ka jeulaih. Bui ngon asée jeulaih. Tapi bak bloe manok, manok jih ka hareuem. Nyoe nyang yo. Maka hadirin nyang berbahagia, pajoh ata hareuem geupeugah Nabi. Jieb ata hareuem. Ya, tajieb ata hareuem. Teubayang jieb ata hareuem minuman keras. Padahai minuman lembek pih jeuet keu hareuem. Bak tabloe meupeungeut gob. Bak tapeubloe tapeungeut gob. Atau tacok ata gob, ie masak hana talakée di nunggu tacok ju tajieb ata gob, hareuem. Aduh, ie masak, tapi jeuet keu minuman keras. Di Arab, di Arab. Pak Abon ni cerita nyang Abon na tanyoe geucerita-cerita woe-woe umrah. Lôn tuan pernah lôn kalon di Arab teungku bak dikeue Masjidil Haram. Dikeue Masjidil Haram nyang tajak cupa nyan na tutu manyang meunan, na tutu di miyueb rat nyan, tajak laju na masjid saboh, na masjid ubeut dikeue Masjidil Haram. Masjid jin. Masjid jin. Na masjid jin di Arab. Aneuk di Arab jin-jin dipeugah masjid, di jin tanyoe ipajoh péng masjid. Ma. Di Arab masjid dipeugah jin. Jin dipeugah masjid. Di tanyoe na di Aceh, jin pajoh péng masjid. Hana. Hana bak droe, hana bak lôn. Tijok bantuan keu meuseujid 100 juta, teutrok keudeh bak lôn 70, 30 ai pajoh lé jén nyan. Adremi terasi, terasi, terasi nyan beulacan, beulacan 30 juta. Lagi ban cara pajoh beulacan 30 juta? Ka. Rupanya dikeue-dikeue meuseujid jén nyan tajak laju na pernah lôn jak-jak ngon tapak, lôn kalon na tembok lagée beuton, na kran ie. Na kran ie nyoe tabuka teubiet ie, ubé raya ituléh basa Arab. Peue ituléh, "Ma'u li wudu'in faqat, la li syarib." Artinya air ini untuk wudu saja. Nyoe khusus untuk tueng ie seumayang, la li syarib, tidak boleh diminum. Nah, untuk tueng ie seumayang saja je. Padahai peue payah meusira tatueng ie seumayang tacok tapatho ie lam babah tarah bah, keu tamu. Rupanya jitamot hareuem, pakon ka ituléh. Han jeuet jieb. Tapi na nyang lôn kalon lam bab-bab laén meutuléh lom, "Ma'u li syarib la li wudhu." Air ini untuk diminum, tidak untuk ngambil solat. Han jeuet tueng seumayang. Han jeuet tueng seumayang. Meunyoe ka tueng seumayang, kan salah-salah isi droe. Khusus untuk jieb. Han jeuet tueng seumayang. Padahai kan leubeh gét tatueng seumayang lom kan? Kok rayeuk pahala kan? Nyan lagèe haram meunan. Nyan meunyoe tapeubuet hareuem ka lheueh tentukan lagèe nyan. Tanyoe cukup le keujadian di gampông nyoe bak-bak meuseujid. Peugöt kulah ubé raya nyan khusus ie bak kulah nyan untuk tueng seumayang, ya. Tapi na bak tueng seumayang nyan geuteumeung rah honda lé. Ie lam kulah geuteumeung seumeurah. Lam gampông hana ie, meusti hana ie, ureueng inong jak nyang bak meulasah jameun, jak cok teuk rah bak binéh kulah rah ija. Meunteuk hana ibiliek curông ie lam kulah rah. Ija-ija rah nyan. Padahai ie nyan ka khusus untuk udhu. Tapi meuteumeung rah honda, meuteumeung rah ija nyan. Pecah meunan, meuteumeung angkot puwoe ngon jerigen lam puwoe ie. Ije. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak sot bunoe cerita, maka han geutueng doa geutanyoe meunyoe tanyoe tapajoh hareuem. Meunyoe tanyoe tajieb hareuem, meunyoe tanyoe tasôk hareuem. Meunyoe tadong ateueh teumpat hareuem tameudoa, han geutueng lé Allah. Meusi lheueh neutueng ie seumayang, lheueh neutueng ie seumayang na ék keubeue, teungku neudong di ateueh ék keubeue neumeudoa. Ya Allah, nyan teusét lidah-lidah neumeudoa, han geutueng doa lé Allah. Payah minah ilée. Ka? Meunyoe meunan nyoe nyang jeuet keu masalah lawét nyoe. Hai mi meutuwah, uroe nyoe aneuk geutanyoe buet hana sapeue. HP sagai lam kantong lhèe boh. Siat-at cok lé HP, kring sagoe nyoe, kring sagoe jéh, kring sagoe nyoe, kring sagoe jéh. Rumoh ubé raya ipeugöt. Moto cukup lagak ibloe. Na tom neutanyong bak aneuk neuh. Aneuk meutuwah, pane péng aneuk kapeugöt rumoh? Peue na ka korupsi kah? Meunyoe ku-eu kah hana korupsi, aneuk, pakon teuma hana pat ka korupsi kah, hana sipula aneuk. Bak kantô hana ka keureuja, pat keuneuk korupsi, nyang habéh-habéh kupike aneuk meutuwah. Ikah hana ka keureuja sapeue, rumoh ku ubé raya kapeugöt. Ka beurangkat u Medan ngon Avanza, teuka kawoe ngon Pajero Sport. Ayo pike aneuk meutuwah. Rumoh ka ubé raya aneuk. AC hana ka pakai, dalam kipah angén hana, tapi beujeuet leupie lé na ka meuka-meuka. Ikah aneuk meutuwah jameun sikula SD, tamat cit saboh S, sagai beujeuet meuteumé S2 lawét nyoe. Ikah payah jikuliah baru meuteumé S2, ikah pat ka teumé soe lanti, ikah aneuk meutuwah. Rumoh ku ubé raya ka peuduek lom di dalam, aneuk, hana ék peuduek rumoh kah, rumoh leupie, aneuk, kutakot meukuwéng jih keu es krim. Meunyoe meunan aneuk meutuwah, mulai uroe nyoe aneuk meutuwah, kubungkôh bajèe, kuteubiet, hana kuduek lé lam rumoh kah. Ikah sikureueng buleuen lam kandongan lôn. Sikureueng buleuen aneuk ka piep ie susu lôn. Ie susu lôn nyang kubi keu kah susu murni aneuk meutuwah. Kujak u blang kutumpah gob mita koh padé gob. Kuwoe malam kupajoh Indomie aneuk jih kususu susu murni, tapi kah troh até kabi susu beruang keu lôn. Meunyoe meunan aneuk meutuwah, mulai uroe nyoe, lôn kuteubiet dari rumoh kah. Teuh dan ngon neuduek mat. Kuyak duek bak meulasah, dan lé meulasah hantom na ureueng. Tuboh lhèe droe, asa peue. Maka ndak kai ngon yah keudua nyan. Teukeuti maté-maté ku si bak sagoe meulasah kuburan tinggai culok keunan. Tajeuet kheun bak aneuk deh. Pat tajeuet ka mangat aneuk. Ka mangat aneuk maté nyang geupreh. Rot bak meunoe maté bila nyan. Ka mangat rat nan. Nyan taduek bak rumoh aneuk teuh nyang péng sabu-sabu, péng ganja, péng judi, péng buntut, duek lam rumoh nyan. Meudoa teuh sampai TSLD. Tak tahu bu TSLD? Teuset lidah. Sampai teuset lidah meudoa. Doa hana geutueng lé Allah. Pakon? Berdasarkan hadis Nabi bunoe, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu," barang nyang ipakèk pih hareuem. Taduek bak teumpat hareuem, maka doa hana geutueng lé Allah. Di masa Nabi Musa, terjadi kemarau panjang. Bahasa nyoe peue takheun khueng. Khueng. Khueng hana ujeuen, kok treb hana ujeuen. Sampai lagèe kejadian bak tanyoe lagèe nyoe ka hana ujeuen-ujeuen kan. Sampai tanyoe seupôt nyang na ujeuen biôh kan. Na pun insya Allah di dakwah kadang na lom. Kan? Rupanya di masa Nabi Musa terjadi khueng cukup luar biasa. Panitia na rencana jak lakèe sumbangan, mungkin na geuba kotak amal misalnya. Ilôn lôn pikir kayu treun laén. Ka, dia dah peugah kepala sedekah, dia punya kayu ba, dia dah peugah. Ci deungoe lé. Rupanya, Bu, watèe khueng cukup treb, khueng tanoh ka beukah, binatang ka mulai maté, bak kayèe ka abéh layèe, ureueng cukup na kok gura-gura ka hi. Sehingga Nabi Musa neupeugèt pengumuman. Meunyoe basa nyoe pengumuman, bapak-bapak, chik putéh, tuha muda, putéh hitam, ijo sukla. Neuteubiet mandum tajak bak lapangan, tajak meudoa lakèe ujeuen. Teubietlah masyarakat mandum bak lapangan, meudoalah Nabi Musa. Watèe meudoa Nabi Musa mulai beungoh ngon masyarakat sampai seupôt uroe. Jangankan ineuk treun ujeuen, meureudôk han. Uroe cukôp suboh meuteung-teung uroe, meunyoe basa ureueng Aceh beukah ulèe buya uroe, cukôp teuga uroe. Watèe ka seupôt uroe kheun Nabi Musa, bapak-bapak, ibu-ibu, tawoe mandum, singoh tagisa keulayi. Singoh gisa lom uroe nyang keudua meudoa lom. Teunyata uroe keudua pih hana itreun ujeuen. Pakat lom jak uroe keulhèe. Singkat cerita, sampai peuet uroe meudoa, ujeuen hana itreun. Bak uroe keupeuet, Nabi Musa neupeugèt pengumuman, "Bapak-bapak, saudara-saudara, ka peuet uroe tameudoa hana ujeuen, mungken na seulek doa. Mungken lam kawan geutanyoe nyoe na ureueng nyang beurdesya. Maka doa hana geutueng lé Allah. Maka lôn tuan lakèe, lôn tuan gadèe," kheun Nabi Musa meunyoe basa geutanyoe, kepada saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa diri berdosa, neutulông teubiet lam kawan nyan, neudong beumeuklèe. Geuyue dong ho laén beumeuklèe. Rupanya lheueh peugah pengumuman nyan ureueng meumeukalon-kalon teuh. Di ureueng blah runoe kalon blah radeh, ureueng blah radeh kalon keudeh, keudeh kalon, kalon. Semua tidak merasa diri berdosa. Tunyok-tunyok ateueh gob. Dipancuri kaméng, tunyok ateueh gob lom, ikèe na cit kaméng, ipat pancuri leumo. Dipancuri leumo, tunyok laén lom, peue idong lom pancuri keubeue. Merasa diri leubeh ubit, raya gob keubeue. Dipancuri keubeue, geutunyok teugob, ipat karanan meutamong ni saboh-saboh tumpôk nyang peureté agen sabu-sabu mandum. Di agen sabu-sabu juga tidak merasa diri berdosa. Ikheun lé awaknyan tanyoe na cit sabu-sabu tameukat. Ipat nyang pejabat-pejabat nyang peureté pajoh korupsi peubuet dong lom. Rupanya meumeutunyok-tunyok that teugob. Ureueng blah runoe hana merasa diri berdosa, sehingga meusidroe ureueng hana soe teubiet. Peugah pengumuman lé Nabi Musa, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, neutulông teubiet bèk neudong sapai na." Keubeutulan, Na aneuk miet muda sidroe. Aneuk muda Batak nyoe basa nyoe kalon ban saboh nyan teuingat aneuk muda nyan kadang cit lôn le dosa. Alah bah kujak lôn ju. Ibeudôh aneuk muda nyan ijak laju sidroe. Idong ju meuklek sidroe lam lapangan, idong ju ipét mata-mata, iwa tuboh-tuboh. Keubeutulan na ngon jih nyang kawan. Ikalon di lingon ni, geupak ku ka ijak jih. Aku takot hana kujak kèe, tunyok kèe lagèe ba. Teuka hana kujak kèe, ka lagèe kaméng keujieb mandrek. Ibeudôh aneuk muda nyang keudua, igeutée teuk, ijak dang sampéng jih, ikeureuléng lé aneuk muda nyoe kana dua. Rupanya na lam likot nyan kalon lam kana dua, geukheun bak ngon, ka jeuet jak hai bak kana ureueng jak. Rupanya meugeusé-geusé. Geser, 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 soh lapangan. Lagèe teupinah aju lam ranoe beudeh meudong. Tinggai sidroe ureueng bak lapangan geudong timang lagèe tiang beundera. Geukalon di Nabi Musa ureueng nyang tinggai sidroe laén ka meupinah blah radeh. Geukheun lé Nabi Musa, "Teungku!" Tabasa lé, "Teungku! Teungku nyang dong sidroe nyan! Idroeneuh peue hana beudesya?" Geutunyok jaroe watèe, "Musa, lôn ureueng buta." "Apa ku ureueng buta?" Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho teumpat geusé?" Geutunyok jaroe watèe, "Musa, lôn awai kon buta, Musa. Lôn awai na mata lôn, Musa. Mungken mata lôn leubeh raya ngon mata gata, leubeh raya mata lôn. Tapi, Musa, watèe lôn na mata jameun, peureunah bak saboh uroe lôn dong bak binéh jalan. Watèe lôn dong bak binéh jalan, lewat lah sidroe aneuk gadis. Watèe lewat sidroe aneuk gadis, lôn peurati ateueh aneuk gadis nyan. Lôn kalon aneuk gadis nyan. Lôn peurati dari mata sampai keu ujong gaki." Saban lagèe kheun aneuk miet muda gampông nyoe, peue kheun, "Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari phon seutang itreun bak aneuk jari." Abéh kuteumeung peurati tangki-tangki. Abéh kukalon Musa, watèe lôn peurati, lôn kalon ateueh aneuk gadis nyan, rupanya lôn meurangsang. Lôn beunafsu, Musa. Watèe lôn beunafsu, watèe lôn woe u rumoh, teuingat lôn. Hadir dosa itu melalui mata. Dari mata turun ke hati, dari hati menjalar ke seluruh tubuh. Maka penyebab dosa yang paling besar adalah mata. Maka tanpa ragu-ragu, lôn cok sikin, pluk lôn culok lam mata, plak lôn cungke, pluk lôn culok siblah teuk, blak lôn cungke. Keudua-dua bola mata lôn, lôn cungke, Musa. Lôn tuan rasa, itulah dosa saya seumur hidup dan sudah saya tebus dengan mencongkel kedua bola mata saya. Lôn hana lé mata, Musa, lôn hana lé dosa. Ipakat ceumeucue, aduh, kalon lé. Ipakat meuzina, lôn tuan rasa kon manusia meuleumo hai theun lé. Hana lé, Musa. Sabab han deuh lôn kalon, hana lôn peubuet sapeue lé. Oh, nyang meunan ci kheun Nabi Musa, aci teungku meudoa. Nyang aneh, ureueng kôb ramé bunoe geuyue meudoa bak ureueng sidroe lé Nabi Musa. Geubeuet ju jaroe lé ureueng sidroe nyan, ureueng buta nyan, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahhan amman ghadaqan tabaqan mujallilan daiman ila yaumil qiyamah." Bum, 5 menit habéh doa, itôh ujeuen puas masyarakat mandum. Ternyata doa geutueng lé Allah. Droeneuh mi na peureulèe beugeutueng doa lé Allah? Neuwoe neucungke mata. Tapi lôn tuan yakin, andai kata tawoe rumoh tacungke mata, doa geutanyoe galom teuntèe geutueng lé Allah. Pakon galom teuntèe geutueng? Aci neukalon. Ureueng buta nyan seuumu udép gobnyan sigoe geukalon. Geukalon mantong aneuk inong gob, geucungke mata. Tawoe geutanyoe rumoh tacungke mata, itanyoe kon mata mantong beureudosa. Idong geutanyoe piléh ho-ho ka lheueh tasumi gob. Ka payah tacok sikin takoh idong. Nyang gura idong geutanyoe seumih gob, di mieng geutanyoe hana pré seumih lé. takoh mieng di punyueng geutanyoe lé, peue-peue ka lheueh tadeungoe, ka payah takoh punyueng. Di gaki geutanyoe lé, ho-ho ka lheueh tabloe, ka payah takoh gaki. Óh lheueh takoh gaki nyang bahaya jaroe geutanyoe. Kon lai luweue droe, teuh lai luweue gob cukôp kayém ka. Ka payah takoh jaroe. Jadi nyang cocok keu geutanyoe kiban, tacok taték-ték lagée rujak. Man meunyoe ka taték-ték droe teuh soe meudoa lom. Ya, artinya tuboh geutanyoe uroe nyoe dari ulée sampai gaki sabe-sabe meulabô ngon desya. Nyoe keuh nyang harus tapeugleh dalam rangka tatamong dalam bulan suci Ramadan. Rupanya tapeugleh. Ci neueu beuh menyangkut deungon peugleh nyoe, peugleh tuboh. Peugleh tuboh, peugleh pakaian. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj malam nyoe nyang taperingati nyoe menyangkut deungon masalah nyan. Ci neueu beuh. Jadi pertama, Isra dan Mi'raj menyangkut deungon keimanan. Jadi na ureuëng geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Na ureuëng nyang geucabot iman lé Allah dalam 1 menit. Nyoe nyang cukup yo. Geupeuiman dalam 1 menit nyan hana masalah. Nyang yo teuh geucabot iman dalam 1 menit. Na ureuëng meunoe geupeugah lé Allah, udeb lam kafé, maté lam iman. Nyang yo teuh udeb lam iman, maté lam kafé. Aci neukalon. Na ureuëng kan kafé, meusti tapeugah Cina. Mulai lam pruet ma kon basa Aceh, kafé. Hai aneuk kafé kon tabek keu kafé, kafé. Meunan lahé kafé, udeb lam kafé, meukawen lam kafé, mita raseuki lam kafé. Watée keuneuk maté, iteumé kheun, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé meuteumé kheun la ilaha illallah, tamong syeuruga. Ka cukôp mantong, udeb lam kafé, maté lam iman. Nyang yo teuh model tanyoe. Boh musabah hana pre-pre, lam meuseujid hana teubiet-teubiet, meuratéb hana pre-pre, watée maté meuteumé kheun ata kafé keu mikrek. Haleluya, blang. Boh ya. Ya kan? Ah, ci neukalon beuh geupeuiman ureuëng. Maka Allah Taala nyoe dalam Isra dan Mi'raj nyoe geupeuiman ureuëng. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe sebenarnya watée kejadian Isra Mi'raj dua macam kejadian ureuëng. Na ureuëng watée lheueh geudeungoe cerita Nabi Isra Mi'raj, nyang kafé-kafé tamong Islam watée nyan. Na nyang kafé tamong Islam sebahagian, tapi na cit sebahagian ureuëng nyang ka Islam meutamong kafé lah gara-gara cerita Isra Mi'raj. Jadi, tatakot di gampông nyoe dua macam kejadian keu dakwah laén. Meunyoe kon meutamah ureuëng seumayang teuk suboh, aku ureuëng nyang seumayang ada. Nyan nyang yo. Ya. Meunoe cerita ureuëng jeuet keu ragu. Nabi neubeurangkat dari Masjidil Haram, ayat jih kan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa." Jadi Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa Palestina. Na teumpat Palestina? Bak teumpat iprang-prang lé Israel keunan. Na teumpat Palestina meunyoe hinoe lewat Krueng Raya, wéh uneuen. Ambek brat han wéh rhot lam pana. Kan? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan gohlom na alat transportasi lagée lawét nyoe. Gohlom na kapai, gohlom na moto, gohlom na Honda, gohlom na geurita apui watée nyan. Alat transportasi satu-satunya adalah unta. Sedangkan unta nyan ijak unta cit bebek, oh, kujudu, kujudu unta jak, pane na tajak. Ya kan? Ureuëng beurangkat biasa, 3 buleuen geujak ngon unta. 3 buleuen dari Mekah, dari Masjidil Haram, iho Palestina, 3 buleuen. 3 buleuen jak. Berarti meunyoe woe 3 buleuen, 6 buleuen. Sedangkan Nabi terjadi dalam 1 malam. Maka secara logika manusia ngon ulée hana mungken. Tapi sang-sang meunoe, Teungku. Meunyoe ureuëng watée nyan han geuakui, han geuakui ceurita Nabi watée nyan, sang-sang, sang-sang, kon nyoe, sang-sang wajar. Mantong dalam tingkat wajar ka jeuet. Pakon? Ha, meunyoe uroe nyoe geutanyoe han tapatéh, kon lé wajar, kurang ajar. Pakon? Sebab cocok deungon ayat. Sineuk. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, hana gabu ayat nyoe. Subhanalladzi, Maha Suci Allah. Allah untuk menceritakan cerita yang luar biasa, cerita yang payah itimang lé logika manusia, Allah memulai ayat itu dengan Subhana, Maha Suci Allah. Allah mempertaruhkan kesuciannya. Artinya, Allah mempertaruhkan nama baiknya untuk menceritakan sesuatu yang payah diterima oleh manusia. Subhanalladzi, kalimat ukeue nyan, subhanalladzi asra. Jadi kalimat nyan mutaaddi, meunyoe basa kamoe beuet, mutaaddi. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimat jih memperjalankan, bukan berjalan. Na beda berjalan dengan memperjalankan? Beda lah. Meunyoe berjalan jak keudroe, perjalankan, iba lé gob. Meunyoe ata jak keudroe, mungken han trok. Nabi Muhammad ijak keudroe, mungken han trok. Tapi geuba lé Allah. Kiban cara geuba? Melalui dengan burak. Contoh nyang paleng toe meunoe. Hai. Sidom. Saboh sidom di Tualang Cut. Nan dupat Tualang Cut? Tualang Cut lewat Langsa. Meunyoe tajak dari Banda Aceh keudeh, sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Jadi, 8 jeuem tajak dari Tualang Cut keunoe 8 jeuem. Saboh sidom 8 jeuem ijak keunoe, ék trok? Han. Tapi Teungku, ibeudôh sidom saboh watée beungoh lôn bunoe di Tualang Cut, siteungoh sikureueng. Ibeudôh sidom ilôb lam balum bajée lôn. Inoe peue ikheun balum gantong ke? Ai, dak pake masalah nyan. Ibeudôh sidom sineuk ilôb lam balum bajée lôn. Bunoe beungoh. Saat nyoe mugreb, lôn tuan ka troh keunoe, ho, lôn patai keu ngeunan, lôn teupeue gampông, peue keu Lam Barô. Ah, ka Lam Barô. Lam Barô ka pih, beugadoh awak Islam mandum. Ah, ka. Rupanya saat nyoe mugreb, isya lôn tuan ka na keunoe. Ah, neukalon, ilôb sidom lam balum bajée lôn. Malam nyoe lheueh dakwah poh 12 lôn beudôh lôn woe, ati meusipoh 12, poh 1 tabeurangkat, 1 jeuem, 2 jeuem, 3 jeuem, 4 jeuem, 5 jeuem, 6 jeuem, 7 jeuem, atau poh 8 beungoh singoh ka trok keudeh, Tualang Cut bèk na halangan. Watée poh 8 beungoh singoh, lôn suet bajée Teungku, lôn lhat bak labang, ibeudôh sidom nyang na lam balum bajée lôn iteubiet. Meureumpok sabé-sabé sidom nyan. Nah, pane mungken nyang meureumpok ngon Pak Geuchik peue urusan. Sidom meureumpok sabé-sabé sidom, ceurita lah. Watée ceurita lé sidom nyoe, uma hék that bangkuong dan Banda Aceh. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh, Banda Aceh teuh. Hai Banda Aceh, di daerah Lam Karing. Ha, kan? Ulèe Karing kan? Daerah Ulèe Karing, di uma hék that nyoe. Ubena sidom nyang na i rumoh, ék patéh. Meusaboh sidom hai patéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh nyoe, kutipak kaya uma, biang peugah baroe. Baroe seupôt, baroe beungoh ka na inoe, beungoh nyoe ka trok kawoe, pajan kajak Banda Aceh, meu'èh pantôn lebu han trok kajak. Teuntèe iseuôt lé sidom nyang na lam balum bajée lôn, lôn kon kujak keudroe, kugubai Teungku Wahid hai bangai hai. Teuntèe sidom nyang na i rumoh seuôt, oh, hana guba roh. Ya, rupanya meunyoe jak keudroe han trok, tapi meunyoe iba lé gob, peue masalah han trok. Nabi Muhammad kon geujak keudroe, maka kalimatnya subhanalladzi bukan sara, tapi asra. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Nyang na aneh nan jipun, asra bi abdihi, nyan nyang aneh. Aneh meunurot geutanyoe, ulèe tanyoe. Padahai ayat nyan hana aneh, tanyoe aneh, pakon aneh. Meutuléh, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Sangkira ayat nyan meunoe meutuléh, artinya kon taneuk balek Quran. Meunyoe meutuléh meunoe meugabuek teutan. Subhanalladzi أسرى بمحمد ليلا. Maha suci Allah yang telah memperjalankan بمحمد, dengan Muhammad. Muhammad nyang tuléh. Tapi nyang meutuléh bak ayat nyan kon Muhammad. Peue cit? Hamba. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba. Watée meutuléh hamba nyan nyang hana meusoe. Watée tatanyong bak ureuëng nyang na lam gampông nyoe, "Droeneuh soe ilée?" Geujaweueb, "Hamba Allah." Meunyoe tajaweueb droe teuh hamba Allah, sang-sang kon mandum meutayong na Isra Mi'raj. Inoe keu tanda bahwa Nabi tanyoe Teungku sangat, meunyoe basa tanyoe, até geuh that-that. Andai kata Nabi geutanyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn, ya Allah, Muhammad neutuléh," sungguh akan geutuléh lé Allah, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin," Muhammad meutuléh. Tanda bahwa Nabi Muhammad tidak, nah, phon kon meutuléh ju na. Nabi Muhammad hana sombong, hana meutuléh nan ka keu hana, hana beungéh. Beda ngon ureuëng tanyoe, kon hana meutuléh nan, hana meutuléh titel meupepet. Tuwoe ikheun SAG, Sarjana Alam Gaib. Beungéh teuh keu gob. Tuwoe ituléh SPdI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh teuh keu gob. Tuwoe ituléh MA, Master Agama. Beungéh teuh. Tuwoe ituléh DRS, nah, Doktorandus. Tuwoe ituléh SH, sisa hidup. Tumon hana maté uroe nyan watée tsunami. Beungéh teuh keu gob. Nyang abéh aneh, na ureuëng ka lheueh geujak u haji. Tuwoe ituléh H bak undangan, hana geujak bak undangan gob gara-gara hana meutuléh H. Itanyong lé ureuëng hana neujak bak undangan Teungku Haji, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji, lôn jok undangan u rumoh. Geuseuôt lé gobnyan, peuet goe ka lheueh kujak u haji. Meusaboh buroe, peue payah bak ituléh H. Hana ituléh H. Beungéh geuh gara-gara hana ituléh H, hana geujak bak undangan gob. Bak geupike droe geuh haji, padahai ban tapeuriksa ka hantu. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad na geujak u haji? Hai, Nabi Muhammad na geujak u haji? Kiban hana Nabi Muhammad cit tukang phon jak u haji. Nyang phon that cit Nabi Adam kan? Ha, Nabi Muhammad ureuëng jak u haji. Tapi na tom pernah ihôi Nabi Muhammad haji? Na tom neudeungoe ureuëng pidato nyoe, selawat beserta salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam, Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hana teuhôi haji Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hana beungéh. Ya, lé tanyoe hana tuléh SAG beungéh. That meunan. Sang-sang ya ata awak lahé jih kon ka tabai. Padahai meunan pih kadang nan gob jok. Itanyoe kon titel, titel cit ata ijok i dusun, ada kala kan lheueh takuliah ijok titel nyan. Tapi kadang nan-nan ata gob jok. Paih teungoh karu-karu ba bak meungungsi, peunak lahé aneuk miet. Sampai yah ngon ma dudoe atau bak tsunami uroe nyan, yah-yah meuninggai, ma-ma meuninggai, aneuk miet nyan. Hana tutoe boh nan lé ureuëng ikeu lam ramé-ramé. Ka boh ju ka na lam karu lahé, ka boh ju lam karu na. Sampai nan geuboh nan lam karu na. Mata kau je. Meunyoe laén nyan geuboh dara lam karu na. Na sampai sidroe aneuk inong sampai ka rayeuk hana nan. Teutrok rumoh peue-peue nyang na hanco, tableau pingan-pingan hanco, glah-glah hanco, sampai geuboh nan Lina Rianco. Peue-peue nyang na hanco mandum lagi. Trok bak beulangong beusoe tumboh punggong. Buka. Cit kalon na puwoe lam bak ayat nyoe. Sebenarnya geutanyoe ureuëng beuet meugabuek ata ayat nyan, tapi ingat-ingat karu ureuëng. Subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi hamba. Rupanya Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai, ha, nyoe nyang luar biasa, geuakui. Itanyoe uroe nyoe kon diakui, tapi mengaku, mengaku dengan diakui beda, Teungku. Mengaku dengan diaku, contoh diakui, keudeh neukalon. Pai sampéng abon na peulisi sidroe. Ci neueu peulisi nyan, sôk bajée lagée nyan, dumpeue that nyata bak kuneng nyan, nyan peulisi ka diakui lé negara. Nyan diakui, maka na gaji. Nyang sibok mengaku. Peugah droe peulisi hana nampak bajée. Lôn peulisi dulu. Kantô tu hana nampak kantô. Contoh lagée masa-masa GAM uroe nyan keunan. Watée GAM, na GAM diakui, tapi nyang le keu nyang meungaku. Peugah droe GAM, watée karu bék roh lôn. Watée geubri bantuan, tuléh lôn sidroe. Watée karu, ilôn hana roh. Watée ka aman, ka panglima, lima. Si Aai peugah nyoe beu teuk sibak rukok teuk, insya Allah akan merdeka. Nyoe teungoh taproses di péng tanyoe di cukup le péng tanyoe di Swiss, nyoe akan tacok péng, nyoe akan tabangun nanggroe, akan tapeugöt bulat. Oh, ma bak peugah haba dari kegang tadi. Sajak keunoe meurumpok Banda Aceh, meurumpok Mualem. Itanyong lé Mualem, "Droeneuh sagoe teuh?" Geuseuôt, "Inong mata sagoe na." Rupanya mengaku tapi tidak diaku. Aci kalon beuh nyang geuaku lé Allah, na beda ngon ata taaku droe teuh. Nabi Muhammad hamba geuakui lé Allah. Contoh lom nyang geuakui lé Allah, Nabi Ibrahim sebagai hamba. Maka dalam seumayang Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim disebut. Nah, walaupun nabi-nabi laén geuakui cit lé Allah kan. Ah, sini, "Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, nya Habibullah, Khalilullah. Ibrahim itu Khalilullah, kekasih Allah, hamba lé Allah. Ci neukalon hamba Allah meunoe beuh. Ya, ci neu beda ngon geutanyoe malam nyoe. Nyoe lôn puwoe keu cerita Nabi Ibrahim dan peugah Isra Mi'raj. Sebab Isra Mi'raj nyan teungoh malam kejadian, suboh baru lheueh. Berarti suboh lheueh dakwah lé. Ha, nyan dan pu payah bak peugah, nyang mati na keu. Sidroe kutem sampoe suboh, tapi 150 juta aku dakwah. Ya, jok 2 juta, na tajak aku beri tok keroe. Abdul Somad siteungoh jeuem 30 juta, 50 juta. Abdul Wahid 3 jeuem, meukuba-kuba nyang bah. 2 juta jeuem. Padahai sama-sama Abdul kan? Jadi Abdul Somad. Abdul Somad dalam Quran. Allahus Somad. Pat, bak kulhu. Yang terakhir. Abdul Wahid leubeh awai lam Quran. Ilahukum ilahu wahid, awai lom. Am viral ka Abdul Somad. Abdul Somad 20 menit dakwah ka beres. Abdul Wahid, oh, ma sampai bangsa lagi video. Abdul Somad ngon kapai ja, Abdul Wahid alah na moto droe, ko deungon ka moto sewa bae. Abdul Somad nyoe hana iwoe malam nyoe, na tupai bak kanto gubernur tu. Abdul Wahid hana woe malam nyoe, pai ka gubernur lagi. Ulang-ulang kerja apa kalau ya, nak baca. Ya, aku ada ni juk sedekah, aku bawa boleh. Bukan ya, aku kan terus cerita. Ibrahim, Nabi Allah Ibrahim neubri lé Allah harta kibas, domba, keubiri, nyoe sadoe kaméng, kok jai ata Nabi Ibrahim. Sehingga watée uroe Nabi Ibrahim geujak, geujak adam ateueh bukét, geukalon kibas domba teungoh ipeurabe lé ureuëng peurabe, geudong Nabi Ibrahim sira geukalon harta yang begitu hebat. Nabi Ibrahim, tapi mulutnya tidak pernah henti-hentinya, hantom pernah piôh babah Nabi Ibrahim berzikir kepada Allah. Sira geudong geukalon harta, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Sehingga geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre berzikir kepada Droen, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Ibrahim kaya. Andai kata Ibrahim hana kaya, mungkin Ibrahim hana lagée nyan, ya Allah, kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai malaikat, itu hamba-Ku." Ya, geukui lé Allah, "Itu hamba-Ku." Nyan hamba Lôn, ya. Meunyoe han ka patéh, ci kajak jak kalon lé, jak beutoe jak kalon. Oh, meunyoe ka neupeugah meunan, ya Allah, meunyoe basa tanyoe, neubri idin keu lôn, lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keuneuk jak meureumpok ngon Ibrahim. Oh, silakan, kheun Allah. Udah malaikat geupeugah droe hi lagée manusia, jak meureumpok ngon Nabi Ibrahim ateueh bukét. Nabi Ibrahim deungoe kalon. Jangankan lam kitab, jinoe na keujadian. Jinoe na keujadian. Na aneuk miet saboh daerah Aceh Utara, nan Masyitah. Masyitah, ibeuet di Sampoe Niep. Sampoe Niep bak dayah Darul Abrar Sampoe Niep. Paih dikeue Kapolsek Sampoe Niep. Bak dayah Darul Abrar, almarhum Abon Abdullah ka meuninggai. Imum chik sampoe nyoe. Masyitah sidroe aneuk inong. Teungoh ibeuet-beuet, rupanya jeuet keu aneuk agam dudoe. Watée jeuet keu aneuk agam, geubalek nan, geuboh nan Ilham. Nyan, nyoe kisah nyata lom peugah. Ureueng inong jeuet keu ureueng, geubalek-balek lé Allah. Nyoe ceurita lam kitab nyoe. Rupanya ureueng inong bunoe, rot keunoe jeuet keu agam lom. Watée jeuet keu agam, beukalon teuk bajée-bajée geuh, geucok bajée-bajée, geusok meugiak woe teuk. Geujak woe u rumoh. Watée geuwoe u rumoh, trok u rumoh, geukalon peurumoh geuh mantong pih asam. Meutahe geuh teuk. Geutanyong bak peurumoh geuh, "Ka masak si manok?" Geuseuôt lé peurumoh, "Na jadeh nyak manok." Geukalon ateueh manok, rupanya manok mantong meuprek-prek. Dalam até manok, meupikiran geuh teuk, nyan nyang ka geulet ku geuh. Ilong ipat rot lam mon, aneuk miet ka na dua boh, tapi manok gohlom maté. Nyan nyang aneh. Meunyoe meunan ceurita Nabi Muhammad dalam satu malam, hana aneh. Karena pakon? Siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe 24 jeuem bagi dua, umat malam mantong 12 jeuem. Keujadian Muhammad bék tapeugah 12 jeuem, 7 jeuem hanya. 7 jeuem keujadian Muhammad beurangkat dari Mekah menuju ke Palestina. 7 jeuem. Hana aneh. Aneh lom kheun ureueng nyan, rot lam mon, lahé aneuk miet dua boh, manok gohlom maté. Meunyoe meunan ceurita Muhammad ka kupatéh lom. Nyoe ceurita lom, patéh lé gob, ka geuceurita sibok geuceurita geuh. Nah, rupanya geupeugah lé Allah lagée nyan di Ad dalam watée nyang singkat, tapi sang-sang cukup singkat, padahai cukup treb. Keunan lagée tanyoe ruku malam tataék. Keunan sigoe-goe tameulumpoe ilée lé bui taplueng, kok hék taplueng, lam seulawah hana habéh-habéh, troh keunan bak tutoe seuneupet meurumpok hantu lom inan. Akhirnya ka ilét hantu lom, bui pilét hantu pitang plueng, ukok hék tu ka trok sili meurumpok kurnia, plueng taék lam kurnia, tabeurangkat, rupanya trok Medan barô sinang, plak jaga, rupanya bak thot inoe. Ka trok Medan lagée tajak padahai bak thot. Watée kok singkat. Padahai nyoe tajak meudeh meutrok hai. Nya, meunan geupeugah lé Allah Taala, mungkin peurasaan geuhnyan mantong, tapi rupanya geurasakan lé geuhnyan luar biasa, sampai tinggai geuhnyan. Meunyoe meunan ceurita Muhammad ka kupatéh, nyoe ceurita lôn kutakot hana kupatéh. Sampai geumucab dua kalimat, nya, lé geupeuiman manusia dalam 1 menit lé Allah. Ya, cuma nyang yo teucabut iman lé Allah. Bukan tapuwoe bak sot lom ceurita nyoe hana habéh-habéh ceurita. Jadi ceurita Nabi geutanyoe menyangkut dengan Isra dan Mi'raj. Watée Nabi keuneuk Isra dan Mi'raj, Allah neuhôi dua droe malaikat. Ya, nyoe ka itamong lé ceurita Isra Mi'raj. Neuhôi malaikat Jibril dan Mika. Jibril, siap ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Mulai malam nyoe, saát nyoe, detik nyoe, beudôh gata bandua jak lam syeuruga. Peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak, yue hias syeuruga beutari, karena malam nyoe akan troh jamé istimewa dari dunia. Man geutanyong lé ureuëng, man syeuruga peue hana lagak, Teungku? Lagak. Cuma keupeue geuyue hias beuleubeh lagak? Karena trok jamé, ya, beda jih. Contoh, tanyoe tapeugöt rumoh 1 miliar. Tabloe cét, cét nyang paleng meuhai. Meunyoe uroe nyan kan cét nyang paleng meuhai mungken peue ta Jotun nyan. Tacét ngon Jotun, cukôp lagak tacét rumoh, cukôp tari, bila peureulée tapakée kompresor tayue cét. Cukôp lagak tacét, pakée AC deumpeue lagak keudeh. Tapeukawen keu aneuk teuh. Watée tapeukawen aneuk, iwoe linto aneuk, iwoe dara barô aneuk teuh, na tahias lom kama nyan peue hana? Na tahias kama peue hana? Padahai rumoh ka lagak, keupeue tahias? Supaya beuleubeh lagak. Pakon? Karena jamé, linto phon. Watée ka tujoh boh aneuk, pane na tahias lom? Contoh, bunoe beungoh watée neujak keunoe panggong nyoe na lagée nyoe lagak? Na bungong-bungong nyoe? Hana, pajan boh bungong nyoe, kan seupôt tanyoe? Boh lampu, boh nyan macam-macam. Keupeue hias beuleubeh lagak? Karena na jamé istimewa dari dua alam. Maka syurga geuyue hias lé Allah beuleubeh lagak. Pakon? Akan troh jamé istimewa dari dunia, itulah Nabi Muhammad. Allah neukheun bak malaikat, "Hai malaikat, tajak lam syurga nyang peurtama tacok pakaian syurga. Tapeusok bak Muhammad, tapeurumpok Muhammad ngon lôn. Lheueh nyan tacok keundi, tacok guci meunyoe basa nyoe. Tateumok imon Zam-Zam, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapasoe hikmah-hikmah, ilmu hikmah lam dada Muhammad, tacok Muhammad tapeurumpok ngon lôn." Nyan. Jadi dua macam Allah Taala geuyue bak malaikat jak cok Nabi Muhammad. Nyang peurtama geuyue peugleh dada Nabi, geuyue peugleh até. Lheueh nyan nyang keudua geuyue peugleh pakaian. Peue tanda, peue Nabi brok até? Kon lagèe haba tanyoe. Keu contoh keu geutanyoe, peugleh ata nyang ka gleh. Nabi Muhammad hana sifeuet dengki. Kareuna ureueng ceurita-ceurita watèe geuplah dada Nabi geucok benda hitam, nyang hitam lam até Nabi geuboh. Pane na ata-ata Nabi. Nabi kan cukup gleh até kan? Tapi keu contoh keu geutanyoe, geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até? Rupanya geuneuk peurumpok ngon Allah, geupeusok pakaian gleh. Nyan keuh syarat meurumpok ngon Allah, até beugleh, pakaian beugleh. Nya. Nyoe syarat meurumpok ngon Allah. Cit neu, ureueng nyang gleh até nyang meurumpok ngon Allah. Mi eu. Na neujak-jak bak jalan itam kan? Bak jalan timu barat atau neujak. Watèe neuteubiet neuék moto neubeurangkat, nyoe rak nan neuteubiet rak ulèe karéng, sya meurumpok titi. Ada nyang nyoe neukoh keudeh meurumpok ulèe titi. Gampông Ulèe Titi. Bak dayah Abu Ulèe Titi. Tapi ke ka habéh ka trok bak Ulèe Titi, tantang hana titi laén, rupanya ka na lom. Kajak trok Seulimum na titi, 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 sabe meurumpok titi. Meusti tikeudi pluk maté geutanyoe. Di akhirat na titi peue hana? Di akhirat na titi nyang terakhir. Jih nyang beutôi ulèe titi. Ya kan? Titi nyang terakhir. Peue titi? Titi Siratal Mustafa. Mustaqim. Mustafa adik Mustaqim. Kan? Aci neukalon. Watèe tajak bak titi kan, siap tajak bak titi, na titi reuloh. Titi rusak. Nyan pasti na ipeugah pamflet. Watèe tuléh bak pamflet nyan, peue tuléh? Tulisan jih itam, dasar jih kuneng. Peue tuléh? Hati-hati. Jembatan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Ya kan? Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya ureueng jak ngon moto, ureueng jak ngon Honda, nyang mé moto, ureueng buta, ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ureueng teubleuet. Nyang mé Honda, ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ureueng teubleuet. Ureueng teubleuet ngon peue geukalon? Ngon mata. Adak meudeh kon mata tuléh. Mata, mata. Bèk neupet mata, titi reuloh, reuloh lam uruek keumah man. Ya kan? Teudong moto ngon peue? Ngon rem, ya kan? Watèe taneuk peudong moto kan tarem, kan? Teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem? Bèk tuwoe neurem, meunyoe hana neurem inoe lam kubu neudong. Tapi tulisannya mandum hati-hati. Pakon hai tuléh hati-hati? Aci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Hati-hati meuramah. Aci neuteupiké ju, ci jaweueb. Pakon ituléh hati-hati? Titi nyang terakhir, peue titi? Titi Siratal Mustafa. Mustaqim. Mustafa adik Mustaqim. Kan? Aci neukalon. Watèe tajak bak titi kan, siap tajak bak titi, na titi reuloh. Titi rusak. Nyan pasti na ipeugah pamflet. Watèe tuléh bak pamflet nyan, peue tuléh? Tulisan jih itam, dasar jih kuneng. Peue tuléh? Hati-hati. Jembatan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Ya kan? Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya ureuëng jak ngon moto, ureuëng jak ngon Honda, nyang mé moto, ureuëng buta, ureuëng buta, ureuëng teubleuet. Ureuëng teubleuet. Nyang mé Honda, ureuëng buta, ureuëng teubleuet. Ureuëng teubleuet. Ureuëng teubleuet ngon peue geukalon? Ngon mata. Adak meudeh kan mata ju lé. Mata, mata. Bék neupet mata, titi reuloh, reuloh lam uruek keumah man. Ya kan? Teudong moto ngon peue? Ngon rem, ya kan? Watée taneuk peudong moto kan tarem, kan? Teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem. Bék tuwoe neurem, meunyoe hana neurem inoe lam kubu neudong. Tapi tulisannya mandum hati-hati. Pakon tuléh hati-hati? Aci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Hati-hati meuramah. Aci neuteupiké ju, ci jaweueb. Pakon ituléh hati-hati? Rupanya ituléh hati-hati, ureuëng nyang gét até lewat bak titi. Keu nyang gét mata. Meusi mata gét that-that, até brok han lewat bak titi. Mata ubé raya, bang geuh kai geutot ho, ho, geukheun pu ho, ho, ma, geugah blong lam lu. Até hana gét. Rupanya nyang peunteng até beugét kon mata. Meunyoe até susah, hana fungsi mata. Hana beutôi. Kok le keujadian ureuëng meunoe bu? Sidroe utôh, utôh peugah rumoh. Utôh peugah rumoh watée geuneuk koh bapeuen, geuneuk koh kayée, ku kan pakai siku kan. Keunoe neueu, tapraktek. Pakai siku, ya, ceuneuk. Meunyoe até gobnyan susah, peurumoh sakét. Geubeudôh watée geuneuk koh kayée, geucok pensé, peue tai kheun pensé, peue gensé? Pensil. Geucok pulpen atau pensé, wap, geugaréh. Ya, geuceue, sap, geugaréh meunoe. Geucok pensé, nyoe kok le keujadian utôh bak punyueng that. Geucok ka gajoh, geukoh kayée, gru, gru, gru. Geucok palée, geupéh, tung, tung, tung. Dudoe geuduek geujép ie, geupék rukok-rukok keudroe. Teuh dudoe ka keuh geuneuk koh kayée, na meunan kayée leubeh lom. Geucok lam siku, geuseutat pensé. Hék geuseutat pensé, ho ka pensé. Sampai geucok labang ngon labang geucureh. Ka geuceue ngon labang meunoe. Hana paih cit sampai geujak u keudè geujak mita pensé laén. Geukheun bak ureuëng meukat, "Kabi pensé sikrek." Itée ureuëng meukat, "Keupeue pensé lôn that, rencana jak sikula lom." Kan pensé nyang kana hana beutôi, bak punyueng alif ma. Tikhan uroe geubaba hana beutôi. Pakon até susah. Padahai mata ngon punyueng cukôp toe, han jikalon lé mata. Pakon até susah. Tapi meunyoe ngon até teungku, kan jibideh mata, cukôp jiôh deuh takalon. Ha, na tom neujak u Lhoknga. Nah, sidroe nyang na lam gampông nyoe teuh neuseumayang, Allahu Akbar, atau neuduek tinggai, neusingoh i Lhoknga peugah ipreh bak binéh laôt inan, toh pabrik semen. Ban leupet mata deuh pabrik semen kan? Padahai kan atau ni hana payah, atau bujak meuseujid. Nyoe pat gampông nyoe deuh Lhoknga, tapet mata deuh geurutée, pakon nyang kalon kon mata, até. Rupanya meunyoe até teungku, ui ho trok u Arab deuh takalon. Maka pandangan hati, maka di akhirat, bak titi Siratal Mustaqim, meutuléh, peue ta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, hana manfaat aneuk, illa man atallah, kecuali mereka yang berjumpa dengan Allah biqalbin salim, ureuëng nyang gét, nyan ureuëng nyang gét até meurumpok ngon Allah. Até beugét. Tanyoe uroe nyoe teungku nyang tamubat, han sép di Banda Aceh, tajak u Medan, han sép di Medan, talingkeue tajak u Malaysia, peue ta nyang tajak mubat? Sakét stroke, darah mamèh, kolesterol, asam urat. Padahai peunyakét nyan mandum teugeubôh lé Allah, jalan geupeuamphon desya. Itanyoe nyang geupeuamphon desya lé Allah, takarat bak tamubat. Tapi na sakét nyang geumeutamah desya, nyang peunyakét nyan geuhu geutanyoe lam nuraka. Hana tamubat-mubat. Peue sakét? peunyakét nyang na lam até. Peue peunyakét lam até? Meunyoe tapeugah kok jai, sombong, iri. Nyan peunyakét iri teungku leubeh parah daripada peunyakét corona teungku. Hana beutôi? Hah? Na tu'oh peunyakét corona? Peunyakét corona nyan ka jameun na i Aceh. I Aceh, awai i Aceh ngon Cina teuma nyoe hana viral. Meunyoe neujak u Lhok Nibong bak keudè tuléh corona. Warong corona. Keudè-keudè corona. Tapi ureueng biasa mantong. Ya kan? Tapi watèe ka keunong ata bak Cina, ka meugah bak dia. Iji meunyoe tapike peunyakét corona nyan teungku kan, hawa tu. Na hawa tu? Hana. Hana teupeue pahala. Lagèe tsunami. Ya, tsunami meunyoe tateupeue hikmah kan kok galak teungku tsunami. Pakon, cit kalon beuh. Pahala nyang paleng rayeuk lé Allah geubri keu geutanyoe pahala syahid. Ureueng nyang maté syahid hana payah teumanoe. Cok laju nyang darah-darah meulabô nyan, seumayang laju, cok peutanoh laju, hana payah tapeugaphan pih ngon nyan sagai kan? Ureueng meureumpok pahala syahid nyan, ureueng nyan jaminan syurga. Ternyata syahid nyan hana musti ngon muprang. Allah na nyang geubri pahala hana payah peubuet. Na nyang watèe tapeubuet hana pahala. Meunyoe meunan tanyoe gèt na pahala, adak hana bak ureueng po rumoh, hana ié lagoe. Beutôi lé ureueng po rumoh, meunyoe ié empat rumoh. Keupeue cit neutunyok mon? Geutunyok lé ureueng po rumoh, sabab neutanyong mon, kon neutanyong ié. Lôn tanyong bak droeneuh, takueh mon keupeue peureulèe? Peureulèe ié, meunyoe na ié dak hana mon jeuet, ya. Maka rumoh-rumoh ureueng kaya na kran, hana payah mon. Geutanyoe na nyang ka na mon, hana ié khueng. Meunyoe meunan dalam udép nyoe peunteng pahala, kon peunteng buet. Teuma keupeue tapeubuet? Karena hinan bak buet nyan na pahala. Tapi na Allah geubri pahala, hana payah peubuet. Dah contoh, hana peubuet meureumpok pahala, meusti syahid lagèe tanyoe. Syahid nyan seubeunarnya payah tamuprang ngon kafé. Dan na ureueng nyang ka lheueh geujak jak muprang, gohlom teuntèe meureumpok pahala syahid. Troh watèe muprang itimbak lé kafé, tum itimbak. Maka geukheun lé Nabi nyang itimbak nyan, meunyoe basa nyoe itimbak, nyan geuyue kalon pat keunong. Meunyoe keunong bak dada, tumbôh bak rueng, syahid. Keunong hinoe bak ikeue, tumbôh likot, syahid. Meunyoe keunong likot, tumbôh ukeue, hana syahid. Pakon? Geuplueng. Artinya plueng lam prang. Ureueng melarikan diri, timbak bak rueng, tumbôh. Nah, meunyoe meunan Allah na nyang ka tajak, hana teuntèe meureumpok pahala. Tapi nyang geubri pahala hana musti jak muprang. Ureueng tinggai bak dayah, teungoh ibeuet, maté, meureumpok pahala, ini kan hana payah gulam beudé. Ureueng bak geujak reubah bak u, bum, reubah u ateueh, maté, meureumpok pahala syahid. Ureueng tutong rumoh, meureumpok pahala syahid, maté geulapui. Ureueng maté lham lam ie, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet nyang keunong tsunami di Banda Aceh, mandum meureumpok pahala, nyan. Walaupun tapeugah macam-macam, na ureueng kheun nyan cit laknat Tuhan, azeub Tuhan, bala ipeugöt Banda Aceh. Padahai mandum geubri pahala, maté teunggelam. Nyang meuramah na tutoe, nyang plueng. Nyang maté ka teuntèe pahala syahid, nyang plueng meuramah. Bantuan hana meuteumeung, pahala syahid pih tan. Lé dudoe geuteumeunak teuma, kèe keunong-keunong mi awaknyan cok rumoh kèe, na teupeu na. Hek am tamah lam dia. Nyan. Maka ureueng nyang maté, ureueng inong maté bak melahirkan, meureumpok pahala, nyan melahirkan, hek nyan bak peuseulamat manusia. Ingat seulamat hamba Allah bak melahirkan, maté nyoe. Nyang keujeuet beujeumot aneuk droeneuh hana payah muprang. Termasuk di antaranya ureueng keunong peunyakét teugopoh-gopoh, lagèe muntah cirét, jameun nyiep pèe, termasuk corona. Tapi nyang keunong kafé, meunyoe keunong ureueng Islam lagèe nyan, dum meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet corona nyan nampak talakèe, kata, "Ya Allah, beutroh u gampông nyoe." Geutanyoe hana tateupeue pahala ya teuh. Meunyoe tateupeue pahala, singoh bèk lakèe bak Allah. Nyan keuh bèk gabuek ngon corona nyan. Geutanyoe kok corona jih nyang hana corona. Ka? Meunyoe meunan ci neueu lé. Na peunyakét nyang ihu geutanyoe, nyan peunyakét nyang geubri pahala Tuhan. Tapi peunyakét iri leubeh bahaya daripada corona. Ci neueu boh ureueng keunong peunyakét iri. Nyan kok gawat peunyakét iri bu. Sidroe ureueng inong keunong peunyakét iri. Seupôt geucok peunyampôh geusampôh lampôh. Teungoh geusampôh-sampôh brôk teungku, rupanya ureueng sampéng rumoh iwoe moto Chevrolet saboh. Sampéng rumoh, rumoh teutangga. Watèe iwoe moto Chevrolet nyan, ipeutreun teuk parabola, TV ngon kulkas. Karena gobnyan keunong peunyakét iri, geuseumpom peunyampôh, geujak meusom likot bak u, geujak lom gob. Geuhôi aneuk geuh keunoe kajak. Itanyong lé aneuk, "Pata, Mak?" "Shh, bèk raya that musu. Aci kalon pata ipuwoe." Soe lé aneuk nyan, "Parabola, Mak, ata langtong." "Ata langtong TV, Mak, nyang ubeuet nyan." "Ata langtong raya." "Langtong nyan kulkas, Mak." Geukheun, "TV ngon kulkas." Geukheun, "Peue péng paih that?" Nyan ka hana paih péng. Igob meunyoe hana paih péng, ibi teuma TV ngon kulkas. Aci neukalon, geupeugah lé Nabi, "Inna fil jasadi mudghah." Dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadu kullu." Meunyoe gèt ata nyang segumpal daging nyan gèt tuboh. "Idza fasadat, fasadat jasadu kullu." Meunyoe brôk ata nyang segumpal daging nyan brôk bansaboh tuboh. "Ala wahya qalbu." Tahukah engkau? Itulah hati. Rupanya ureueng teugantung bak até. Meunyoe até gèt, muka gèt. Meunyoe ureueng gèt, muka gèt até, abah-abah gèt, suara gèt. Maka na ureueng gampông nyoe gèt até, até trok lôn tuan, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Jak mumat jaroe, "Teungku, neupiôh lah bak lôn, Teungku. Neupiôh, Teungku, hai, neujeuet ié mamèh bèk ôk." Geukheun, "Hana peue bèk lé, lôn mamèh droe lôn cukôp brat deungon lôn muteue-muteue." Lôn karab 300 cit mamèh. Kan meunan Teungku, hana Teungku jieb ié mamèh, Teungku jieb ié putéh bèk ôk. Pokok jih Teungku piôh lah Teungku siat. Neupiôh bak rumoh lôn Teungku keu beureukat. Ban tapiôh bak rumoh gobnyan jak cok ié aju siap jak beuet. Geukheun bak aneuk, "Kalon tika." Icok tika lé aneuk, geukheun bak aneuk, "Bèk tika nyan, tika itong nyan adék, keu kapinah keudè." Tika dua lapéh kacok. Keudè até para, watèe lôn jak cok tika. Rupanya geucok tika geuneuk, geusampoe-sampoe. Teungku piôh siat, Teungku duek, Teungku jieb ié dua aneuk, Teungku pajoh khauri. Teududoe hai watèe geuneuk woe jak mumat jaroe, Teungku empat seudeukah, Teungku. Jak jok seudeukah lam badan muka, 5.000 jok. Tapi adak 5.000 seurasa-rasa 500.000, pakon muka geuh gèt, bahasa gèt. Pakon? Karena até gèt. Ha, tapi meunyoe ureueng brôk até, muka-muka hana gèt. Ci neueu sayoe. Tulisan kulkas sebenarnya cukup mudah bak tabaca tulisan mangat. Keuh U ku, tamah L kul, keuh A ka, tamah S kas. Watèe taulang, kul kas, mangat. Tapi karena gobnyan até brôk geukheun, TV kulkas. Kulkas, brôk kan? Na sibuleuen ka geubloe teumpat éh ngon leumari, di gobnyan teungoh geumanoe, geupriek plastik palamon geujeuet. Susah. Meunyoe i rumoh geuék watèe geujak lom keudè. Ban geukalon pota nyan, leumari ngon teumpat éh, pantan. Sampai tamong rumoh sakét tinggai lagi. Rupanya di ureueng sampéng rumoh nyan, lheueh geubloe leumari ngon teumpat éh, jak cok moto saboh teuk. U Medan keudè jak cok. Moto Avanza Veloz. Ka 3 minggu rupanya ka keu ureueng sakét nyan, ka 3 minggu lam rumoh sakét, impus bak jaroe. Geubeudôh ureueng nyoe ngon moto geujak. Geujak ngon moto geubloe boh limo sikilo, boh apel siteungoh kilo. Trok keunan, "Assalamualaikum." Beutôi ureueng sakét, impus saja. "Waalaikumsalam." Empat boh apel kadang jeuet pajoh. "Terima kasih." Geutanyong, "Peue jih aneuk saweue lôn?" Geutanyong ureueng nyan, "Padum uroe neuka lam rumoh sakét?" "Ka 3 minggu." "Peue sakét neuh?" "Jantong." Rupanya ureueng iri jantongan. Beutôi ureueng nyoe, "3 minggu di Medan lôn." "Peubuet Medan?" Lôn jak cok moto saboh, moto Avanza baru Veloz, lôn tanyong di Banda Aceh, beda ngon beda nyan, rayeuk cashback lôn pulang di. Teuma idéh BK lôn jak cok nyan, keu lôn jak cok moto nyan, bak deungoe nyan. Aduh, ada kena corona. Geudeungoe gob bloe moto, meuninggai. Igob ipok moto, meuninggai. Meurintak-rintak, aduh, mau gaju. Ha, nyoe peunyakét iri, na peunyakét sombong. Nyang keujeuet nyoe keu ilée seubeunarnya. Untuk seumayang, beugleh até. Maka tanyoe uroe nyoe teungku kon i luwa seumayang. Meunyoe i luwa seumayang hana gleh até, lam seumayang leubeh parah. Lagée bunoe tapeugah, hinoe hana gleh até, tajak u tanoh suci leubeh parah. Ci neueu beuh, tanyoe brôk até i luwa seumayang, brôk até lam seumayang, kok parah, eh. Geudong seumayang. Allahu Akbar. Geupet mata-mata Allah. Bak tarék phon geupet Allahu Akbar. Blak geubleuk. Watée geubleuk geu-eu bak ija krông gob. Meutuléh nan gajah duduk. Ingat ju lagi. Nyan hana asli. Meunyoe ata asli, nyan 40 ribée di. Nyoe asli 170, ata lôn baroesa na ibukureueng. Nyoe asli han meugulong ujong lagée nyan. Nyan lam seumayang deungon. Allahu Akbar, rukuk gob lé Allah, mata bak punggong gob. Tinggai raya punggong. Tinggai dah jeuet binan punggong leuwok kolor leuwok padum. Geuteumeung seumike di leuwok kolor gob lam seumayang. Dan até na kan. Allahu Akbar. Mulai kanan tapak aki gob. Ganco tapak ai. Oh, dah. Hai, teupeue boh-boh kuyue. Padahai ngon Kapolri nyang mita uet leugah. Jadi, ya, ya, seumayang, kok anco tapak. Dan lam seumayang brôk até. Meunyoe lam seumayang brôk até, i luwa seumayang? Parah lah. Parah lah. Nyan ban lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ureueng lheueh seumayang macam model. Na ureueng kan lheueh seumayang beudôh ju teubiet. Na nyang keudua geupreh doa, tapi hana habéh. Na nyang keulhèe geupreh sampai habéh doa. Hana geupreh seulaweuet. Na ureueng seulaweuet sira geubeudôh ju, "Sallallahu," ju teubiet. Na ureueng sampai habéh seulaweuet. Na ureueng ka habéh seulaweuet, geutamah seumayang sunat, hana geuteubiet. Na ureueng sampai hana teubiet-teubiet, lheueh seumayang sunat hana teubiet. Rupanya ka meuninggai. Rupanya na nyang awai teubiet, bruh teubiet. Na ureueng geupreh doa sikhan, "Rabbana zalamna anfusana," doa akhé beutôi lagèe awak geuh teubiet. Watèe geuteubiet, syab ban geuteubiet, meugadôh teusilam. Geukalon di bareunyeut. Ka gadôh silam. Habéh reunyeut silam. Habéh wé-wé masa bawang tadi hana silam, hana silam. Pet-pet. Ma, kai cok silam. Silop, silop, pandai belum. Ikei beuo awak seumayang ngon wab. Beuo awak seumayang ngon wab nyan, wab gadôh si. Padahai kon beuo droe geukheun gara-gara gadôh silop. Meusi gadôh silop nyan bak khanduri, na tam geukheun beuo kujak khanduri gara-gara gadôh silop. Hana. Meusi gadôh silop bak lapangan bola, na tam geukheun beuo kujak nonton bola gara-gara gadôh silop. Hana, tapi watèe gadôh silop bak seumayang geukheun, beuo jak seumayang lagèe nyan. Nah, nyan cuma droe geukheun beuo nyang awak gadôh silop. Teuh kadang-kadang hana silop geukheun tu. Lampah ngon tateumeung ureueng cok, bak muka ai tapéh silop. Uji seumayang model cu silop ko. Seumayang, seumayang silop ko, cu. Entah bak mai kon paling. Lagèe dia nyan dia seumayang. Hana bajeueng. Ci i i hana go. Model cu silop ko ya seumayang. Dan dudoe ka hék wét-wét geukheun. Ah, dah ada ke cok tu ju sayang na. Ini yang cok dah. Nyan nyang geukheun bunoe aneuk bajeueng, ié hana gak rupanya nyan, nyan cit. Cok silop gob. Geuteubiet ureueng leumboi lhèe kareuna ka gadôh silop, geucok lom aneuk gob. Geusambong ceumeucue ngon sambong meuseujid. Nyang hana ceumeucue nyang teubiet terakhir. Teungku Imum. Sebenarnya Teungku Imum kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé kabeh. Ata na nyang model Teungku Imum meunoe. Watèe geuteubiet ka gadôh silop nyan, na silop tinggai nyan. Dudoe dia geuék lam meuseujid jak jeuet. Hana lé ureueng lam meuseujid. Geukheun, "Oh, nyoe ikeubah keu lôn." Geusok cit, pancuri cit. Kan ikeubah. Keucuali na ikheun, "Teungku Imum, empat silop nyoe kubah keu droeneuh." Nyan barô jeuet. Tapi cok ata gob nyan hinan. Maka meunyoe ureueng nyang beutôi syok, hana geucok ata gob, hana silop nyan, ka geujawa cit, nyan nyang beutôi. Tapi meunyoe cok silop gob, adak silop tinggai, cok cue kheun. Sebab nyang namanya cue hana lakèe idin. Pancuri ceumeucue hana lakèe idin. Na tom pancuri jak rumoh droeneuh, "Assalamualaikum. Lakèe idin, keuneuk cue Honda nyoe." Hana. Maka cue ata gob. Hai, tanyoe dosa nyang paleng mudah, nyang sering that tapeubuet lé nyoe kan? Ci neukalon tu. Na tom pernah neukalon bak Facebook, surah Abu Mudi di Samalanga. Geutanyoe jak meuseujid kan sering that-that keujadian meunoe. Watèe tasôk sipatu boh droeneuh inong, boh kamoe agam sôk sipatu. Watèe tasôk sipatu taneuk tueng seumayang kiban nyoe kan pasti tasôk sipatu lé kan. Tasôk sipatu, tapeuduek sipatu tanyoe, tacok silop gob di arah jih, ya. Nyan dosa. Cok rampok, rampok ata gob. Keucuali barô jeuet tacok silop nyan lagèe meuseujid-meuseujid lawét nyoe na silop nyang meutuléh wakaf untuk meuseujid. Nyan jeuet. Atau silop-silop Swallow nyang ka ikoh-koh lagèe bak galon kan, ipeuduek hinan, sudah disediakan. Itu boleh. Tapi peue pasai ladôm lé geusut sipatu gob nyan, geucok silop kulét gob di arah. Nyan pèt-pèt gob, ma geuh di arah silop teh. Atau silop nyang ka itinggai meuseujid. Keunan silop nyang tajak, keunan sering meuseujid tanyoe silop Swallow teutiek-tiek, ya. Tiep ban taeu, ban taeu silop nyan meugob jai silop ban tapeuriksa. Nyang kurang uneuen mandum wie atau. Meunyoe jat wie mandum hana uneuen lagi ban jera pi silop dua nyan. Teutasok silop sia, teutajak meunoe wie tapi teutajak. Betul hantu ni. Ban taeu silop rupanya ban dua wie. Ka? Meunyoe meunan pakon brôk até tanyoe lam seumbahyang, i luwa seumbahyang hana gèt até. Maka Nabi geutanyoe geupeugleh até. Óh lheueh geupeugleh até, siap geutôb dada Nabi. Geupasoe iman, Islam, tauhid, makrifah dan ilmu hikmah, siap geutôb dada Nabi. Barô geupakèk pakaian syurga, geuboh minyeuk-minyeuk wangi, barô geucok Nabi geupeurumpok ngon Allah. Ya, meunan meurumpok ngon Allah, até beugleh, pakaian beugleh. Itanyoe na ureueng gleh até hana gleh pakaian. Seubeunarnya watèe meurumpok ngon Allah beulagak. Maka tanyoe jak meuseujid, ci deungoe ureueng jak meuseujid. Pahala nyang paleng rayeuk di meuseujid nan teupat neudong. Nan teupat neudong dikeue. Pahala bak saf keue. Pakon rayeuk pahala meurumpok ureueng dong bak saf keue? Karena leubeh besar kemungkinan untuk khusyuk seumbahyang. Ban tadong tanyoe bak saf keue, Allahu Akbar, ban tableuet, ban taeu cit bintéh meuseujid. Nyang keujeuet bintéh bak bintéh meuseujid bèk tuléh-tuléh. Bèk gantung kalender. Allahu Akbar, ban tableuet meutuléh ju bak kalender na usaha dagang. Subur Tani menjual racun, greh, besi bangunan, hubungi nomor telepon, gadoh dan baca nyan. Nyang abéh gura tanyoe ikeue tabaca kalender. Itanyoe na lom, watèe tadong likot tabaca bak rueng gob. Allahu Akbar, ban tableuet, ban taeu bajèe gobnyan meutuléh nyoe, "Minumlah La Segar agar hilang panas dalam." Apalagi di musim partai. Nyang bajèe partai jak meuseujid. Allah, ban tableuet, ban taeu gamba PDI, keubeue ka lagèe hi meuruwa. Alah keubeue ban hi teungoh lam kubang. Allah, meudaeu gamba bak beringin ka singét ipuet langèt. Tadong dari Allah, meudaeu gamba PA meutuléh, piléh sigoe teuk kali nyoe tadong lagèe teupula, macam-macam lah. Nyang keujeuet pakaian nyang gét beuputéh. Nyan, maka lôn peugah putéh nyoe meupikiran. Nyang peurtama, putéh nyoe pakaian geuseunangi lé Rasulullah. Pakaian nyang galak Nabi putéh. Ari nyan pakaian geutanyoe tawoe bak Allah putéh, nyang keujeuet ija kafan putéh. Hinoe di gampông nyoe keu na ureuëng cukôp kaya, Teungku, tapi watée maté ija kafan teutap putéh. Adak meudeh kareuna gobnyan kaya ijo, Teungku, tapakée ija kafan ijo. Meusti tapakée gobnyan ija kafan ijo, ék jeuet. Pakon han jeuet, meuitam jeuet, teuma sunat nyang putéh. Tapi meusti na sidroe ureuëng kaya maté tapakée ija kafan ijo, maté gobnyan jeuet keu poncong, poncong ijo hayo gob. Poncong ijo, ék ya. Igrok-grok simalam beungoh rot takhem lakée pruet. Ikheun lé poncong simalam beungoh tagrok-grok, hana soe yom sidroe. Tawoe bak kubu taéh na cit. Tapi meunyoe putéh cit kaya gob. Sidroe ureuëng gampông nyoe geuwoe poh 4 malam, ipat geuwoe bak neuheun, ipat di Simpang Mesra, keudeh geujak bak krueng jih jak meuwi. Watée ka poh 4 malam geuwoe trok rumoh, di sampéng rumoh na ureuëng meuninggai, ureuëng tuha, nèk Cak. Malam, malam keupeuet. Rupanya watée geuwoe geupeudong Honda ikeue hana geutarek gunci kareuna diarah gaki bak mon. Keubeutulan watée geurah gaki bak mon poh 4 malam, peurumoh gobnyan tuwoe geukot ija teuleukong. Ija teuleukong geuadée nyan. Teungoh geucrông ié, ipot angén, meugok-gok di ija teuleukong. Watée meugok-gok ija teuleukong, roh geukalon lam seupôt. Geupike, manyét nèk Cak ka geuwoe. Tilok Swallow tinggai, aneuk gunci Honda, aneuk deungon suet, beureutéh, ho ulée kareng geuplueng. Meuhah, meuhah, neujak beuklam hana neuwoe. Beutôi lagée. Peujeuet lé Honda-Honda hana neugunci, hana neucok, lam icok pancuri. Icok mana ka peugah? Pakon lé, pakon ma keuh? Ka lheueh geuwoe beuklam. Ma peujeuet ho neujak lom, kujak bak mon, wak rah geuh, nèk Cak teudong di teumpat. Nèk Cak pih malam keupeuet geuwoe, kok malam keutujôh geuwoe. Arab geuteugom kèe beuklam. Pajan ilée nyang ka nyoe cit ka putéh na meuhayak-hayak gampéng lôn. Geutôi lé peurumoh geuh, ija teuleukong lôn hana kukot beuklam. Nah, geuh. Nah, meunyoe putéh cit kaya. Iya, teungku poncong kareuna putéh. Maka pakaian putéh, pakaian nyang geuseunangi lé Allah. Ubena ureuëng peubuet ihram, asai geuihram, geutawaf dan sebagainya, geusôk pakaian manusia mandum putéh. Nyang keujeuet pakaian putéh jak meuseujid. Adak teukeudi neusôk kon putéh, bèk na tulésan ka buet gob. Bèk na tulésan bak rueng. Itanyoe aneh. Hai. Keunoe neueu lom. Ipat na awak Kapolsek. Nyoe teungoh nyan leubeh-leubeh juta nyoe. Ka? Awak anggota Kapolsek beungoh apel di Kapolsek. Atau nyang keureuja bak Kapolda, apel di Kapolda. Ban beungoh siap jak keudeh u kantô, tiep-tiep beungoh jak u kantô. Meusti tamong kantô, Teungku, nyang awak Kapolsek, itamong kantô, ipakèk sipatu, sipatu pacok. Bajèe, bajèe oblong meutuléh bak rueng hinoe, "Pakailah semprot Solo made in Indonesia." Gamba na Solo, ôk meukeureupeue, Teungku. Silop, silop, keunong silop atau silop Jepang atau sipatu, sipatu pacok. Apel di bak Kapolda, ni kira-kira droeneuh, ipoh bukan? Han sép barang ipoh. Ya kan? Nampak kan? Ban beungoh meureumpok keumandan Kapolsek, "Siap dah!" Bayeue bajèe, bajèe oblong, bajèe meutuléh semprot, itumbok di kudan, buang! Ah, siap dah! Bum! Siap dah! Bum, siap dah! Hana siap, payah siap! Itu meunak keumandan kheun. Anjing kau, babi kau, siap dah! Jeuet keu bui pih siap! Ya kan? Buang itu, siap dah! Hai, nemu mati, siap dah! Siap, siap! Pakon, rupanya pakaian hana gét. Rupanya meungon Kapolsek han jeuet meureumpok meunyoe kon pakaian dinas beugét. Tapi tanyoe ngon Allah, uroe nyoe jeuet macam-macam meureumpok ngon Allah. Lôn tanyong bak droeneuh. Ho ureueng agam. Neusok siluweue, siluweue li, kana model beukah-beukah. Watèe hi Meukah meutampai lagèe beurikab lé asèe kana. Ha. Iluweue-iluweue model nyan keunong bajèe, bajèe oblong, bajèe bulat takue. Neujeuet meureumpok ngon Abu Lai Titi. Han, aneh kan? Ngon Abu Ulèe Titi han geujeuet meurumpok. Ngon Allah nyang peugöt Abu Ulèe Titi geujeuet ma geuh. Artinya na ureueng u meuseujid lagèe nyan geujak. Uroe nyoe bak jalan rata-rata lôn kalon di Banda Aceh nyang ék Honda mandum pakai helm, ya kan? Padum yum helm? 300 ribèe helm, ék geubloe geusok, 200 ribèe helm, ék geubloe. Pakon? Ya geupeulisi. Tapi watèe jak u meuseujid, tupi 30 ribèe, hana péng. Pakon? Hana ya geuh keu Tuhan. Na nyang sôk tupi pèt, nyang trok lam meuseujid geutho likot. Nyang paih tamat takot tapeutho likot. Ngon Tuhan. Aci neutanyong bak Abon nyoe ata lôn peugah, di Arab, supir moto di Arab pakai bajèe jubah. Awak meukat, awak meukat bajèe, awak meukat macam-macam dum di Arab, pakai jubah, pakai surban. Ilôn na nyang lôn jak icok surban, ku ipalét bak lôn jak surban. Imayang lôn pakat foto lôn. Hana patéh lam moto lôn ipat na digital saboh ata lôn foto ngon awak Arab, awak meukat. Bajèe jubah itu. Nyang aneh, agen kaméng di Arab. Bak tasi sidam, awak sidam, agen kaméng, awak tarek-tarek kaméng, bajèe jubah pakai surban. Meunyoe tanyoe hana taturi ulama trok keudeh, nyan agen kaméng Arab peuet goe tabalek-balek jaroe. Cuma ka dua dah meunyoe agen kaméng. Agen kaméng di Arab lagèe teungku ka. Nyang aneh di Aceh teungku ka lagèe agen kaméng. Nyang ka jeuet keu teungku seumayang, seumayang ija krong nyan pakai keunong bajèe dalam, ngon bajèe dalam seumayang. Na gambai di ansa deungon meulangue lom. Ngon nyan meurumpok ngon Allah. Aneh. Na ureueng ka tuha, takutée geujak bak undangan gob lagak geusôk bajèe. Meunyoe keunong jak bak intan linto gob, ukôb lagak bajèe. Tapi watèe u meuseujid, tupi ka kuneng ka lagèe boh teutui. Ija krong ka guten. Di bajèe, bajèe oblong bahô ka iteubiet ata ku. Geuduek lam meuseujid bak sagoe, misè ka panyang, na ié babah meureujoh-reujoh, teungeut lom. Iya ka gob. Watèe ka ikamat, mantong teungeut, tapi ikheun lé aneuk muda awak ngon, ka peugah lé aneuk nyan. Iseuôt lé aneuk muda sidroe tu, hana jih kadang aulia. Hendak plè minyeuk bensin, tateut aulia model nyan. Tahu ék tutong. Bèk meunan. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik. Dan Allah galak keu geutanyoe beucantik. Beucantik. Keujeuet teuka seumayang beulagak. Meusi bajèe na 15 boh rumoh, peuteubiet bajèe peuduek atô bajèe. Ci kalon teuh bajèe nyang paleng galak nyoe, nyang paleng gèt, nyang paleng meuhai. Nyan sôk. Watèe tameukawen uroe jih han tajeuet sôk meunan-meunan, bajèe jas tasôk. Nyan ngon bajèe jas nyan jak meuseujid. Sôk bajèe jas beulagak. Keunong bajèe putéh di dalam, bajèe jas di luwa. Nyan lagèe nyan, lagèe ureueng jak u kantô keudeh. Meunyoe u kantô dewan tajak lagak, u meuseujid beuleubeh lagak daripada kantô. Bila peureulèe ngon bajèe nyang yum 2 juta, bila peureulèe yum bajèe tajak. Pakai jeuem nyang meuhai jak meuseujid. Incin ubena incin, sôk incin beulagak, barokon tapeugöt incin macam-macam. Pakai bila peureulèe, rak wie solat, rak no pertali ngon pertama. Pakai aju, giok macam, pakai incin-incin beulagak meurumpok ngon Allah. Sôk tupi beulagak. Bila peureulèe aneuk reunyeun meuseujid nyan lhèe neuk peuet neuk, beumeususon silop-silop meuhai. Ngon silop meuhai tajak. Bèk iya keu gadoh silop, silop meuhai. Bila peureulèe aneuk reunyeun pertama, Mirado mandum. Aneuk reunyeun keudua, Poco Lolo mandum. Aneuk reunyeun keulhèe, Carfil mandum, meunyoe jameun. Silop Swallow, tapeusapat, peusoe lam umpang, langkrueng teuh. Pakon, silop Swallow nyan nyang cukup bahaya. Man bèk meunan lah bukan, padahai kon hai geubloe silop meuhai. Cit ka mangat. Meunteue jak ngon Swallow, teuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, "Keupeue silop neusôk, bang keupeue silop Mirado?" "Oh, meutuka. Meutuka." Swallow ngon Mirado. Ijih nyang meutuka Teungku nyang saban-saban. Meusti meutuka moto Avanza ngon Avanza, warna putéh ngon warna putéh. Tateugon remote, moto tanyoe teuhah pintoe moto gob, roh tapudeb-pudeb saja. Eh, meutuka. Nyan meutuka kheun Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, Pajero Sport ngon Pajero Sport, Fortuner ngon Fortuner, CR-V ngon CR-V. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual. Nyan. Ci meunyoe silap-silap meuhai mandum lam meuseujid, bak reunyeun meuseujid. Bila peureulée ikeue meuseujid, moto meususon, honda-honda barô meususon bak parkir. Ibadat nyaman. Teuh seumayang la ilaha illallah, la ilaha illallah, tinggai ladé, icok pukul lolo. Tinggai icok pukul lolo, kucok Mirado jih, la ilaha illallah. Lah, hana masalah. Icok Mirado, icok pukul lolo, tinggai Mira. Nyang sakét, icok Mirado, tinggai Swallow. Nya, meunan. Rupanya até beugét, pakaian beugét, nyan tameurumpok ngon Allah. Ha. Itanyoe ureueng inong lagée nyan cit. Tameurumpok ngon Allah beulagak. Ijak bak undangan gincu sép han sép bak rot. Ikan uroe. Teuboh cilak mata nyan bereh han bereh payah gong cenca-cenca inoe bak peubayah ban. Trok ngon cenca lemak gét lingkong. Ya kan? Tapi taseumayang ka meunan-meunan. Bajée sijuta teungoh ija teuleukom, ék lalat hana deuh droe. Ambal di rumoh nyang bloh-bloh lé gob trok 2 juta, 3 juta lé ambal, tapi tika seumayang gamba meuseujid ka tinggai pijak. Jadi bék meunan. Jadi nyang gét-gét tapeurumpok ngon Allah, tasôk bajée gét. Watée taneuk seumayang bila peureulée taboh minyeuk wangi, ya. Meunyoe di Arab teungku nyan lam meuseujid idong jak cilet-cilet minyeuk wangi watée. Boh minyeuk wangi. Pss, pss, cok minyeuk wangi, boh, bu wangi, sôk bajée jas, beulagak, ija krong nyang meuhai, dan meurumpok ngon Allah. Meunyoe tajak meuseujid, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bajée nyoe, ya Allah, nyoe péng ata lôn keureuja, ka sibuleuen kok hawa ku bajée nyoe, ya Allah. Kali neubi raseuki ka kubloe bajée nyoe, nyoe ka kumeurumpok ngon Droeneuh." Apa kata Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh bersyukur keu Allah, kutamah-tamah. Nyan keu Allah, ka ata lôn bi ka bak lôn, ka preh kutamah. Nyoe contoh nyang paleng toe lôn boh, sineuk boh contoh. Ureueng gampông nyoe teungku sidroe ureueng inong, nyoe lakée meu'ah contoh. Sidroe ureueng inong gampông nyoe geukheun bak lakoe geuh atawa geukheun bak keuluwarga. Ha, pakon hana undang lé Teungku Wahid sigoe dakwah gampông tanyoe? Contoh, kok hawa tadeungoe Teungku Wahid. Bak HP sagai até kirém-kirém lé awaknyan. Pajan lé geujak keunoe, "Ya Allah, beugeungkaôi teuk. Ya Allah, beutrok keu Teungku Wahid bak gampông lôn, lôn meukaôi, ya Allah, meunyoe geujak Teungku Wahid gampông lôn, lôn bloe jakrong siôn keu gobnyan." Keubeutulan malam nyoe meutrok teuk. Watée trok dipeugah ya Aba Tiara, "Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut." Tinggai lagi, alhamdulillah, ka trok lagi kaôi lôn. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè geubloe jakrong siôn, geukheun bak ureueng meukat jakrong. Hai, tabi jakrong nyang gét, beuh, tapi nyang murah. Nyang gét, nyang murah. Itu ureueng meukat nyoe ka jeuet. Ka eu lé nyang na jih bacut, nyang na pintoe-pintoe Aceh nyan. Nyoe jeuet, nyang padum nyan, nyoe 120 ka, hai, nyang murah ka. Nyoe ka 50, jeuet. Keupeue ni lé, ka bungkôh beuh, nyang jak ureueng kawén nyan, keu urusan kah. Pokok jih ka bungkôh beulaga. Ka pasoe lam koran, pasoe lam plastik. Rupanya geujak ureueng inong nyang meugeuba malam nyoe. Geuba watée lôn woe teuk jak meurumpok, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn na kaôi, Teungku. Nampak, Teungku, nyoe seudeukah lôn keu droeneuh, Teungku. Watée neujak dakwah neupakèk, Teungku, beuh. Teungku, lôn meudoa, Teungku, beutroh pahala keu ureueng syik lôn bandua. Teungku, lôn meudoa lom, Teungku, rumoh tangga kamoe beusakinah mawaddah warahmah. Dan lôn meudoa, Teungku, kan, aneuk lôn beusaleh dan salehah. Akhirnya kamoe, Teungku, kan, beutamong syeuruga." Ija krong jitrek, meudoa pokoknya. Pokok jih nyang tameudoa inoe, habéh gunong Seulawah nyoe, habéh doa, ija krong jitrek. 50 buyoe. Ka keu gét lôn kheun. Lôn tu'ôt di lôn, "Ajarakallahu fima a'taita, wa baraka fima abqaita, wa ja'alallahu laka tahura, salamatan fid din wa dunya wal akhirah. Cukup lengkap. Ajarakallah, beugeubalah lé Allah, fima a'taita, pada barang yang engkau beri, wa baraka fima abqaita, dan beugeubi beureukat lé Allah pada barang yang engkau kekalkan. Sedekah itu kekal. Alèh nyan, wa ja'alallahu laka tahura, beupeue lé Allah kepada gata suci, tahura, salamatan fid din, beuseulamat gata lam agama, fid dunya, dalam dunia, wa fil akhirah, dan beuseulamat di akhir. Ya, lôn keunoe, lôn cok lôn, lôn woe, troh sikarauh lôn buka, lôn kalon, alhamdulillah, ija krông. Keubeutulan, ukeue nyoe, abéh Rajab, Syakban, abéh Syakban, Ramadhan, alèh nyan abéh Ramadhan, uroe raya. Dalam rangka halal bihalal, meujiundang teuk lôn lam lé aneuk muda gampông nyoe. Nyoe contoh, kon ya, yu, betul tak? Ya, tentang teungku nyang jak promosi lom, ya, kon. Mesti contoh. Dalam rangka halal bihalal uroe raya, ka geuundang lom. Lôn jak teuk, watèe lôn jak, lôn sôk teuk ija krông nyan. Ija krông nyang geujok seudeukah lé ureueng inong nyan. Keubeutulan ureueng inong nyan na geuduek ikeue meusi lagèe nyoe. Lôn keubeutulan panggong lagèe nyoe, meulôn sôk meulôn jak. Nyang ban lôn jak-jak. Ureueng inong nyang na ikeue nyan geukalon, watèe geukalon, geu-eu that ija krông nyoe. Teuingat geuh, ata lôn jok jameun deungon geusa. Terima kasih, ya Allah. Terus keu pahala. Seunang até meuhan ureueng inong nyan. Seunang. Malah lam até ureueng inong nyan teuingat geuh, "Oh, ma nyang paih kujok sikrek até, keuneuk nyang paih bajèe koko kubloe keu teungku." Tapi han kududuek leumboi. Ya, malah na reuncana keuneuk jok lah. Ya, rupanya tanyoe meusti tameuseudeukah keu gob-keu gob. Watèe isôk ipakèk ikeue tanyoe seunang. Tajok bajèe tanyoe, neusôk keudroe keudeh. Geujak meurumpok tanyoe geusôk-sôk bajèe nyan. Seunang até tanyoe, ya. Malah na reuncana taneuk jok laén. Manusia lagèe nyan. Allah juga demikian. Maka watèe geubri lé Allah, tacok taba bak jalan Allah, itulah maknanya syukur kepada pemberian Allah. Ya. Jadi meunan ku até beugleh, pakaian beugleh tameurumpok ngon Allah. Meunyoe di dunia seumbahyang meurumpok ngon Allah, watèe maté talôb lam kubu, reuncana di akhirat singoh beumeurumpok ngon Allah. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj, gleh até, gleh pakaian, barô meurumpok ngon Allah. Mudah-mudahan geutanyoe di akhirat singoh beugleh até, beugleh pakaian mulai jinoe, gleh daripada dosa, insya Allah di akhirat meurumpok ngon Allah. Man atallahu biqalbin salim. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem 0.30 sa kureueng BO waktu Indonesia bahagian ulèe karéng. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا الله يا رب العالمين. ببركة شهر رجب، وببركة شهر شعبان، وببركة شهر رمضان. اللهم بارك لنا في شهر رجب، وبلغنا يا الله في شهر شعبان، وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا الله. سلمنا وسلم أهل بيتنا يا رب العالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله يا كريم، ببركة شهر رجب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.